Hello Mising régam, kumríksudung ngok Jumi Doley YouTube channel sokké. So silo ngo bojar gídak, nolum ngo bojar o okokkom reji léngkanye, nolu kalulang. So guys, ngolu lamma sé gela bus toyalung, bus é dungma bidung gela. So location, nolu ajjoko jaga sém kato. Jaga sé aipé kangkandak. Bus toya ngo téla ajjoko. Nolum jaga sém léngkan bidung. Bus tukmada upakpé. Ngoluk gílendan todém bus té dukpakka. So guys, bus dukpírubo. Seat ko kama? Ho? Ngolu bus tokké gídanna ongo bojar sopé gíadung. Ongo sém kalai ngo kamochudung. Okodém reyan, okolom reman émna méngalung. Nolum ngo ongo sém aiyopé léngkan bilí tagai. Bigela aiyopé ngo léngkanna toma tani dula. Ngolu sonda ongo sém retobonna. Sém doluyadang ngo oinu kídídé airubo kaimang. Émdaggom ngo relí tage oinu dok kapé baiyeji émna airup doi dokmanamé kinna retoma. So guys, ngolu ongo rékodokké gílen gíkula gída Oying bojar ako ikapé. Jaga sé aipé kangkanda, émpigela yummair nama airupé okkaimabonna. Oying bojar ngolu gípíng o madapé, ngo Litari dukan sém kabegla ngo Litari ticket koi langkapopé émna ngo gíatak. Ngo okolom lain, okolom laman émna igolung, kapé iyesong. Odokké ngo supak édémíng ladubong. So ngo Litari dém langgela gílendungkubong. Oying ramangé da ngolu gílígída. Oying do rékodok pímada. Bil gílígída. Ngolu Oying bojar gípídubong. Oying sém kallung okkom layan émna. Ngo agotiyapé bilai dém lapodung. Ngo bilai dém basildung upak. Ngo bilai dém basikolo dekko homoi lagidung. Ainém paene pamane émna aina airup kamajen. Oinu lobésin gílítomang. Supak ngolu Oying réngap takbong. Kopak émsin réka ngo phulkobi, bilai réka ngo régela upak gílendakkubong. Gílenna gídak. So guys, ngolu Oying réngap gela bus toyala kodung. Dek tani. Toyang émna dung appíngé. Jaga sém ngo aipé kangkandop kala ngo video laila gítakku. Édémíng nolum sin léngkandung kangkan kangkano ukum dung, ísíng amíngé ukum kérang kírídung, narikol amíngé. Appíng ísíng amíng dung, ukum kírí sé aipé kangkandak. Édémpila ngo nolum sin léngkandung. Nolu kapé karakji jaga sém comment bilang. So guys, ngolu gari dé okai do gíla sama dukbat bongkang ngolum gari dé room dopé. Émpila ngolu supak gídakkula tíkokki. Aipé yumma gam kawo. Room dopé gípíng ikubo, nolu kaluto. Hé ngoluk sir bí. Ngoluk company hok sir é. Company é. ഇത് ഇവിടെ റോഡ് ബന്ദ് എന്നിട്ട്. Sir bí photo mari dendang mari dopé. So guys, simké ngo video sém sogolong médubong, nolu ngok video dém kapé katoji, like bilang, comment bilang, share bilang, odokké ngok channel dém subscribe bilang. Ngo simké video sém sogolong médubong, lékon video ngolu ríksulangkupé. Bye bye.